En las profundidades del océano, donde la luz apenas penetra, reina el dominio de los tiburones. El tiburón blanco, el depredador supremo, emerge con majestuosidad de la penumbra. El tiburón tigre, guerrero rayado, se presenta con su imponente presencia. En un ritual antiguo, ambos evaluarían su territorio con respeto y precaución. Demostraciones de fuerza y dominio, sin agresión directa, solo respeto mutuo. En este momento crucial, el océano se detiene para observar el balance de poder. La confrontación se disuelve. En el océano, todos merecen su lugar. Cada especie mantiene su dominio en este vasto reino acuático. Descubre más historias de la naturaleza con Natural Focus TV.